У Основней школи Йован Йованович Змай вчера шветочно одомкнута нова учальня з новим мебльом, а вчерайши датум, 8. октобер, школа означела як конєц проєкту Реґионална потримовка инклузивному образованю, на котрим школа участвовала два роки. Од того проєкта зме достали досц вельки средства финансийни и достали зме и вельку едукацию о инклузивним образованю. Так же, ето, нєшка ше находзиме у учальнї котра опремена дзекуюци тим средством. Учальня достала мебель, карсцелї нови, нови столи, нову технолоґийну опрему и ище штири учальнї достали рахункаре, проєктори зме купели и проєкциони платна. У новей учальнї школяре мали роботнї, а през дзецински тидзень до рижних активносцох були уключени и наставнїки и родичи котри могли присуствовац на преподаваньох на тему репродуктивне здравє и чкодлївосц алкоголизму.